Ya, kami persilakan. Kami persilakan. Assalamualaikum kami ucapkan dari rombongan Aceh Mulia. Hajat di kami, hai Tuan Bisan, pengantin yang tampan sudahlah tiba. Betul. Dari Aceh ke Lubuk Pakam, banyak rintangan kami lalui. Sampai di sini kami terheran, kenapa dihadang langkah linti. Ya, di awal mula kami ucapkan selamat datang pengantin dari Aceh Mulia. Ya. Namun maafkan kami, wahai Tuan, pintu di palang tak boleh dibuka. Oh, ya. Karena di sini ada adat dan resam, ada pertanyaan, wahai Teungku yang muda. Assalamualaikum, ulôn bri saleuem keu rakan bandum tuha ngon muda. Rupa geuchik keu Teungku Imum, seureuta bandum waréh seuneukah. Betul. Ngon kamoe jak intat linto keunoe bak dudoe buleuen, bèk treb that neupeuteun kamoe di luwa. Kamoe meuteupeue di gampông nyoe adat ngon huköm gèt that brat meupeuteun, reusam ngon kanun pih gèt meujaga. Ya, ya. Na kamoe ba hai Tuan Bisan, alat-alat peurakan meumacam rupa, meumacam rupa. Dan na kamoe ba cit hai Tuan Bisan, di tuha lapan ngon aneuk-aneuk dara. Dan na kamoe ba cit hai Tuan Bisan, nyang mè-mè hidang peureulèe aneuk-aneuk lajang, aneuk garuda. Oh noe dilèe ulôn sampaikan, jinoe lôn pulang bak po rumoh tangga. Ya, gitu. Alaikumsalam warahmatullah, deungon rak lidah meujaweueb saleuem. Ya. Nibak uroe nyoe cukôp meriah, preh linto ceudah keunoe meudiyueng. Ya. Nyan di sampéng ulôn tuan nyoe pat that gagah, peureulèe ibu nyang ceudah-ceudah, tanyoe ka teureupah nyang na di bayeue. Betul, betul. Ulôn tuan ureueng wakilah nyang ba amanah haba geukheun, na bacut peurtanyaan beujeuet neupeugah, meuhan jeuet neupeugah, pai neudong na lôn tu'oh. Betul, insya Allah. Nyang keuh nyan hai Tuan Bisan, ta-adèe padé 'oh uroe tarek manok ngon iték beugöt tajaga. Memang dara nyang Aceh cukôp brat cantik-cantik 'oh watèe tarek. Kamoe Sumatera ka jeuet cinta. Oma, berat, berat. Namun walaupun lagak dara nyang laén, teutap putri nyang cantik teutap meubisa. Susah belajar ilmu matematik, hasil dicari supaya benar. Pengantin kami wajahnya cantik, akhlaknya baik, orangnya benar. Betul. Jalan-jalan ke kota Medan, singgah sebentar di kota Langsa. Ya. Di awal mula kami ucapkan selamat datang ke sini tiba. Namun ada resam dan persyaratan. Sedikit hai Tuan Bisan dijawab haba. Ya, ya. Masalah bawaan linto yang tampan, masalah hidangan, apakah lengkap isinya? Oh, lengkap. Itulah hai Tuan Bisan, dengan segera jawaban. Jalan-jalan ke kota Medan, singgah sebentar ke Berastagi. Kalau tanya masalah hidang, lengkap penyelam penuh berisi. Ya, yang mana tu? Coba kami mau lihat. Tajak ulèe deuh Teungku dingkeue musabang, arôn geulumbang keulayi gata. Meukai tanyong keu asoe idang, deungoe hai Tuan Bisan, kamoe ceuta. Aneuk lam batèe Teungku meututoe tulang lihai gala peudalam atô saja. Oh, betul, tadi empat. Wéh Aceh meumacam ragam, peubuet teuka simpan, peubuet beurapah bina kamoe ba. Ya, ya, ya. Na kamoe baci Teungku seunalén pakaian, peujuang cut abang keu sinyak dara. Na kamoe lôn silop jimat lagèe made in Jepang. Ija seulendang dari India. Ya. Kubek ada lagu, kubek ada bimbang. Lengkap silam keunoe kamoe ba. Enak dimakan si buah langsat, tidak kelat manis rasanya. Ya. Menurut kabar, linto dari malam berangkat. Kenapa telat ke sini tiba? Nanti saya bilang dulu. Kami terpikir, wahai sahabat, apakah tersesat di Sumatera Utara? Ya. Karena di sini banyak jalan tol juga simpang empat. Wahai sahabat, lampu merah di Aan watèe menyala. Itulah, hai tuan bisan, coba dijawab dengan segera. Sayang buah ciku, Teungku, kulitnya coklat. Sayang buah langsat, kuning tembaga. Maafkan kami datangnya telat. Sedikit terhambat di jalan raya. Padahal semalam sudah berangkat, maklumlah sahabat, jauh duluan. Betul. Pokoknya Sumatera Utara itu nggak terima alasan. Jawaban lengkap, wahai saudara. Ateueh bak jambèe, Teungku, tupèe meunumpat. Ya. Ateueh bak langsat dulo meureuda. Kon gulaén keu kamoe troh bulat. Bacut meuhambat keu bak jalan raya. Buet intat linto, Teungku, cit le nyang teulat. Kawai nèk bat, teulat nèk raman. Óh teuh Teungku Imum, kamoe preh bak keuchik lôn jak. Óh teuh na beurangkat. Teulat awak ukah jam. Oh, berarti kah hana, Teungku. Nyan leubeh gura lom, Teungku, watèe karab troh. Cit kamé riôh dua ureueng dua. Watèe meunan baka riôh, baru paji sidok ka meutueng dua. Ah, palok that awak, Teungku. Nyang kadang ngon ho lah. Takon lipah, Teungku, tak pula lipah. Pucuk jilbah u dalam parit. Nyang kadang lah cukup dan sah. Rab teuka lidah lam ureueng gabe. Ah, palok that awak, Teungku. Takalon di langèt mubiet deuh bintang, óh jeulaih malam lagak that cahya. Memang lôn kalon Mak Gunah cukup that sayang. Nyang muka geutanyoe ka lagèe rumoh. Oh. Tapi jawaban beulengkap leubeh pertanyaan, wahai syedara, wahai tuan bisan, hana dong timang dalam beurangkat. Itu beuna-beuna balong, Teungku. Betul, betul. Gemuruh petir disambar api, ya, belum barangkali adinda rasa. Walaupun runtuh langit dan bumi, untuk istri mati pun rela. Ya, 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 ya. Batu bata ikat di dinding, batu cincin ikat di jari. Ya. Bila betul begitu cakap pengantin, hati kami dingin ahli famili. Ya, betul. Dia bukan tu. Nyan buku masalah agama. Meunyoe peugah di Langsa na hutan lindung, ureueng meurondong keunan troh teuka. Memang linto Aceh mamèh that ganteng, tapi gampông ileumèe agama. Oh, ka brat gampông. Masa boh labu peugah geutisang, masa boh pisang tacok keu baca. Nyan teungku hana trép ngon mamèh ngon tampan. Buka paham ileumèe agama. Ka paham. Karena teungku linto woe bak mak tuan, óh lheueh meunikah hai rakan, sidroe pimpinan lam rumoh tangga. Nyan beujeuet baca segala doa wahé rakan. Rubah doa teumalam. Tukang pun cerah. Ka, Teungku. Nyan keuh nyan, hai tuan bisan. Ci bri jang di negeri jawaban tu dah. Jalan-jalan ke Berastagi, ingin sekali tak tahu bilang. Lintonya tampan sangat Islami, pendidikan tinggi sampai ke Jepang. Luar biasa, ya. Tidak apa, Teungku, kamu ni betul. Ileumèe tampông akhirat donya. Kuala ini jika dan Mekah, kuala Mekah indah lagunya. Meuhan patéh lagèe lam Mekah, kita baca bismillah. Ya, bukti nyang geujaweueb baca bismillah, kami nggak percaya ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, luar biasa. Ah, kan patéh. Jadi kau berapa teh? Cici kamu terawih, bang, buleuen puasa. Alhamdulillah. Ini buleuen. Ha. Nyoe ka sekedar mamèh saja, Bang Bi, tapi na pernah jadi ganti macam raya. Oh, nyan ka patéh. Kalau makan buah durian, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau kami masih dihadang, balik haluan pulang aja semua. Jangan, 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 jangan. Kalau makan buah pepaya, bijinya berwarna hitam. Maafkan kami, hai tuan bisan. Adat budaya kita pertahankan. Silakan masuk linto yang tampan ke dalam istana. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu.